ស្វាគមន៍មកកាន់ Channel News Smart ថ្ងៃនេះគឺជាពេលវេលាពិសេសសម្រាប់យើងអូខេថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីរបៀបរកអត្ថបទរបៀបផុសបច្ចេកទេសផុសហើយនឹងរបៀប share អ្វីដែលយើងផុសនៅលើ free blogger ចាំថាត្រូវសរសេរជាភាសាអង់គ្លេសណាបើសិនជាអ្នកអត់មានគំនិតអីសោះវិធីសាស្ត្រទី1គឺទិញសៀវភៅនៅផ្សារអានេះគេហៅថា How to win friends and influence people មានន័យថាធ្វើម៉េចឲ្យយើងនឹងមានជាមនុស្សមានឥទ្ធិពលហើយយើងយកអត្ថបទនៅក្នុងនឹងមកសេមកខ្ញុំយកទាំងអស់យកតិចមកអានេះចំពោះអ្នកដែលឧស្សាហ៍ព្យាយាមហើយកំណត់ជីវិតរបស់ខ្លួនឯងឲ្យបានខ្ពស់ប៉ុន្តែយើងមានវិធីដែលងាយជាងយកសភៅមកសរសេរណាយើងយកសភៅមកសរសេរអ្នកខ្លះគាត់គិតថាពិបាកឥឡូវយើងរកវិធីដែលងាយដើម្បីរកអត្ថបទល្អល្អហើយត្រូវនឹងពាណិជ្ជកម្មរបស់ Google ឆ្លាតណាស់ Google វាដឹងអាយុអ្នកចូលទៅមើលវាដឹងភេទវាដឹងតំបន់អញ្ចឹងវាគួរតែបញ្ចេញពាណិជ្ជកម្មអីវាអ្នកធ្វើអ្វីដែលយើងធ្វើគឺរកអត្ថបទដែលធ្វើឲ្យមានពាណិជ្ជកម្មដែលធ្វើឲ្យមនុស្សងាយនឹងคลิกនៅលើពាណិជ្ជកម្មនោះហើយយើងងាយនឹងទទួលបានលុយអូខេតោះទៅជាមួយគ្នា go អូខេឥឡូវយើងមកដល់ website ហើយអញ្ចឹងនៅលើ website អ្វីដែលត្រូវមានគឺអស់នេះណានេះអ្នកណាអត់ចេះធ្វើមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំដាក់ក្នុង description ណាចឹងនេះគឺជនជាតិអាមេរិកអូស្ត្រាលីកាណាដាអង់គ្លេសអីហ្នឹងវាចូលចិត្តវាអស់ហ្នឹងណា Don't give up ឬក៏ Make your life better Today is your day អីយ៉ាងណាអញ្ចឹងយើងធ្វើនេះអូខេហើយមួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវបង្កើត Facebook page នេះជា Facebook page របស់ខ្ញុំមួយហៅថា Millionaire Success Habit ណានេះជា page Facebook របស់ខ្ញុំហើយនេះឈ្មោះឃើញហ៎នេះជាឈ្មោះ Facebook page ណា Amazing Freedom Change Your Life Today អីចឹងទៅពួកបរទេសវាចូលចិត្តអាហ្នឹងណាឲ្យតែអ្នកទាំងអស់គ្នាព្យាយាមផុសវានឹងមុខតែទៅដល់ដៃបរទេសហើយហើយនេះគឺជាចំណុចណាដើម្បីខ្ញុំនឹងបង្រៀនកែតំបន់របស់ page ណាកែទីកន្លែងរបស់ page អានេះដាក់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីការផុសអត្ថបទណាការចែករំលែកផុសអត្ថបទរបស់យើងអូខេអញ្ចឹងនៅលើ menu របស់យើងឬក៏លើ page របស់យើងឬក៏គេហៅថា title នេះណានេះហេអូខេឥឡូវយើងផុសមួយមួយណា Millionaire Habit យើងទៅរកអត្ថបទនរណាអត់មានទៅរកនរណាឯងសួរទេណាបើអ្នកណាខ្ជិលអានសៀវភៅអាហ្នឹងធ្វើចឹងទៅណាអូខេsamanu.com អ្នកអរគ្នាអាចមករកអត្ថបទនៅ website របស់ខ្ញុំក៏បានអូខេហើយរកអត្ថបទនៅGoogle ក៏បានណា Google អូខេឥឡូវយើងដាក់ឲ្យគេនេះ Millionaire Habits បើយើងដាក់ចំណងជើងអញ្ចឹងយើងត្រូវរកវាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងដាក់មក Millionaire Habits ឃើញ ឃើញគេដាក់ឯង9 Everyday Habits of the Average Millionaireអញ្ចឹងយើងកុំគិតច្រើនណាយើងកុំគិតច្រើន Millionaire habit is នឹងគេអត់ទេអញ្ចឹងយើងរកណាយើងមិនបាច់ចាំសរសេរច្រើនដូចគេទេអានឹងគេសតណាញ់ណាគេសតណាញ់អូខេមកទេយើងក៏តែយកតែអត្ថបទចឹងមក
copy đằng tí tí ba này nè, cùng copy vào kê đằng ngõ. Okay, lời dân cho the post, dân cho biệt thả new post. Nâng cứ chỉ at the post lò lò nè. Hãy dân paste phía tên này máu. Lại nếp bác cát chìa, bác kê hãy remove cho tới nè. Remove bác kê cho tới. Nóng mò. Ok. Nhưng giờ đây viết án nè. Chẳng mà. Đấy, cậu mà tiết dừng rô rụp. Rô rụp hiệp. Rô rụp hiệp nâng cứ dừng rô bẹp nè. Lấy dừng phô ai ba nở. Copy tên tin tích bàn hỏi nó đã nó không block dưỡng hát bánh hà tê cho nó vì hát bánh hà tê chứng dương phô phì máu hả năng xâm rạp nè ọt miên gồm nứt nà xâm rạp nè ọt miên gồm nứt tê tê sát mong gồm nứt gồm nứt vị trí cực sồn mà chăm nếp phô thập bàn năng bàn hỏi hỡi dương vô cho nón chương mà ra cho nón chương hoặc kê kê everyday habits of millennia dương copy chân móc copy bên đây dùng mình đã được kê đấy nó hàm đã được kê thế okay. Copy mới dương lục cho everyday habits of millennia two thousand eighteen dương mình đã được kê thằng strong ấy thì nó cứ phần dư ngày này dân ở đại đội kê đang sử dụng nát hai dân đại rục hiếp chân rục hiếp trò máu rục hiếp dân xíu á ná bởi dân ở đăng tế dân rô Google bị tha Google chân mắt hai dân đại bị tha millennia đại bị tha millennia nắng tao mới dân rô bị image đấy. Yo image ni các bạn đấy, yo image ni các bạn này này, yo image phần đa ra là bay ạ, đa ra là bay cứ cùng chim linea hay, ắt bay hà đấy, đúng không nhé? Sêu mỡ hay dùng phò nè, chẳng dùng trâu lớn mấy nè nà, nè desktop nè nhầm sêu nè desktop, đa ra là bay chẳng chắc, yo đa ra chân các bạn này, đa ra America các bạn này. Ok, chẳng mà hãy patch chẳng đã viết large nè, đã large chẳng okay. Khởi nghĩa dừng ai phó ba nè bần tay để xa tại nhóm miền account absent chẳng nhóm ta copy absent vào nhóm nè hay nhóm prap tha code absent nè tu bây chỉ dương website dương ở chụp cho mùi nâng Google absent cả đào bởi nà cả cana website xin chỉ ở chỗ cái đầu nhá, dương ai copy code absent vào dương đặt bàn nhá, cùng bỏ rộng, ok. Chính dương từ mở lại ní dương chỗ HTML nhá, chỗ HTML bản bản thứ bàn nhá, dương đặt nơi hàng Chrome, ní đặt nằng Chrome nằng nhá. Hay dương paste về máu, ai, cứ chọn nhá, viên nằng trên nơi hàng Chrome ní nhá. Public, ok. Trong share cả share tên nè dừng ai share tên friend chứ hãy bằng nhóm ai add friend lứ Google Plus nè friend bằng nhóm miền pram rồi đọc bằng pờ sợi chôn bỏ tiền thằng ổn nè pram rồi đọc bằng pờ nhóm nâng bằng to add friend to tiền nè chẳng dừng ai ở kẻ hạ thật impression impression cái này ní cứ dừng thương mấy ta xe ở kê ở tiện tiền nhá tiện tiền chẳng dừng rô bị nè để tiện tiền nè ở millennia is an individual who networks or well. Okay, yung tuan. Yung dat bi how to be a millionaire. Yung to say what no. The greater reward in becoming millionaire is not amount of money that you earn. It is the kind of person eh? You become. Could be a nang mao.
ហើយយើងដាក់ impression ណាបន្ទាប់មកចាំយើង share តើនេះនេះគឺ share ណា share ទី1ហើយទៅ Google Plus របស់យើងណាទៅ Google Plus អញ្ចឹងយើងអាច share ទៀតនេះចុចពាក្យ share កន្លែងនេះបាននេះយើងដាក់គេមកឃើញហើយឃើញ share ហ្នឹងនៅខាងក្រោមអត្ថបទដែលយើងផុសហើយចុចពាក្យ share ហ្នឹងមកយើងអាចដាក់ impression ដែរបន្តែយើង share ទៅក្នុង group ដែលយើង join ណា group ដែលយើង join មានអីខ្លះនេះមនុស្សច្រើនច្រើន daily motivation ឯណាមនុស្សច្រើនច្រើនអញ្ចឹងយើង share មក replace វាទៅហេ mood daily motivation 40,000 អ្នកជាង share ទៅឡាយនឹងគេ share តាមរបៀបនឹងមួយណាយើងអាច share មកវិធីទៀត share ហ្នឹងណាអូខេចុចឡើងនេះចុចឡើងនេះណាវានឹងចាញ់ហើយឃើញ Google Play ហ៎ឃើញនៅពីក្រោមនេះវាចាញ់ហ៎អូខេឥឡូវយើង share ហ្នឹងណា share ហ្នឹង Google Play ឌៀនអ្នកខ្លះគាត់វិញឡើងនេះមិនដឹង share ទៅណាណាមិញយើង share ចូលអាហ្នឹងឃើញវាលោកអាហ្នឹងអញ្ចឹង impression មកយើងចុច copy តិចមកហើយយើងចុចកន្លែងនេះចុចកន្លែងហ្នឹងអានេះចុចកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងលោតអាវ័យដែលយើងជួញ community ដែលយើងចូលរួមមួយគេចុចលើអាមួយណាដែលយើងឆ្លាញ់មកបើសិនជាអត់ឃើញយើងចុច see more see more មកទាំងអស់ហ៎ហេឃើញវាមកមកភ្លុះទេអូខេជាងយើងអាច share ទៅណាទីយើងជួញណាមនុស្សច្រើនថា inspiration ឯណា earn money ឯមកគោកណាអូខេ processing ឯណាអានោះបើយើង once again ណាជាងយើង share ទៅក្នុង Google Plus នេះយើងចង់ share កន្លែងណាយើងចុចលើ QQ នេះយើងដាក់ impression ហ្នឹងគេ impression ឲ្យមនុស្សអានបន្តិចមកគេអានគេចាក់អារម្មណ៍វាចុចចូលហើយអានោះគឺជាការទាញមនុស្សដែរណាពេលនេះមកខ្ញុំដាក់ words of wisdom អូខេហើយយើងផុសទៅណៃនេះគេហៅថារបៀបរបៀបផ្សាយអូខេបានមួយអានមួយណាយើងផុសបានមួយអូខេចូលមួយទៀតណាចូលមួយទៀតចូលAmerican Got Talent ណា American Got Talent okay watch ចឹងយើងទៅរក American Got Talent ណាអនេះដាក់ YouTube អូខេយើងចូលក្នុង YouTube ណាដើម្បីរក American Got Talentអញ្ចឹងយើងវាយពាក្យថា American នេះយើងមានស្រាប់ដោយសារយើងមានស្រាប់ហើយដូចថាខ្ញុំវាយទៅអត់អីទេអូខេឥឡូវយើងរកមួយមកយើងរកអាណាដែលមានពាក្យ American Got Talent ណានេះចុចលើវាសិនណាចុចបាយមកផប់បិទវាចោលហើយយើងរកអាណាចុះអាណាលុយលុយអណាតារាល្បីល្បីណាប៉ែនេះគឺល្បីប៉ែនេះជាងមើលឥឡូវខ្ញុំយកប៉ែហ្នឹងចុះឃើញពាណិជ្ជកម្មគេអូខេពាណិជ្ជកម្មពាណិជ្ជឥឡូវយើង share page ទៅណាទៅ blogger របស់យើងហ្នឹងណាដែលយើង log in ហ្នឹងអញ្ចឹងមិញពាក្យថា don't give up នេះយើង blogger យើងមកកកអញ្ចឹងយើងយកពាក្យថា don't give up នេះណាគឺជាឈ្មោះ blogger របស់យើងហើយដាក់អានេះសេរីវានៅកណ្ដាលអានេះសេរីវាកណ្ដាលណាអូខេយើង position ចាំយើង edit វាតាមក្រោយណាចុចពាក្យ edit លុបអាមុនចោលឃើញមកដល់ហើយនេះមកដល់ point ដល់បាត់ណាអញ្ចឹងយើងយកពាក្យថា edit នៅលើវាពីវីដេអូមិញហ្នឹងមកដល់ហើយណាអញ្ចឹងឡើង label នេះយើងត្រូវដាក់ American Got Talent ណា label នេះអូខេអញ្ចឹងយើងយក HTML ណាយកពាក្យ HTML នេះ
cái này dùng po dùng dùng html này nè chẳng dùng tại vì pop mà để xa thì nhóm miền account absent nè chẳng nhóm vô bình chỉ cảm đã bạn này nè toàn miền bài toàn thứ ấy thì nè ok hãy dùng po màu nè thì thử cho chẳng là ni ni thử code po absent và dùng thử cho dot clear chẳng thầm thử nè mấy sàn chẳng riêng từ rồi so nè nè mấy rồi so nè so nè nè so nè năng sẹp cứ đã năng mau vài trăm từ rồi nà tì so dương phải suy mau hay riêng rồi rụp hiệp nè rồi rụp hiệp cứ dùng copy cứ dùng copy cho nón trường viên nè nón trường viên nè copy về mau bây giờ nó chương phạm máu hãy nhìn rồi nè rồi nó nông Google đấy mười o nè mười mùi mùi của mỗi của bạn sử tiện nè nhóm kết thả lượng nè nhóm bởi o hay ok nè khánh rụp hiệp ế khánh rụp hiệp ế trâu khánh nông video nâng nè chẳng dừng vô rụp hiệp nâng mạnh máu save as desktop save point tổng mà tiết chúng ta phô khả lãng dường này cho lưu biệt rụp hiệp này nè image này hơi dường choose file desktop chúng ta đang desktop này nè ô nhầm xe hôm đó ngài dường dường rụp hiệp dòng máu trời phạch add pop chẳng vì xưa thật đặt cả đà là ọt nè image alignment nè mà này thật đặt nhầm đặt cả đà chẳng image size nhầm đặt large nè hay ok nhắn cho trời mai tôi mà tiết dựng đã bình chỉ cam vào dường copy bình chỉ cam vào dường đi máu đã tiết đấy tôi mà tiết dựng rồi so mà đã so mà chăm ta na thế đã nhiều wow thì đã wow ấy wow copy wow chẳng máu à wow wow mà được chui chặt mửa nó copy wow chân hết copy à chân non trường nè ôi từ miên pịa từ rồi từ miên pịa chờ chờ từ nữa chị on lê cái nhá sợ chị on lê đang ngon miên mai mà có biết thì tiếp xa là bò dương cứ phía xa on lê nó hơi to từ xe chị on lê chân mà kì dù prom ấy nên nè khi mình đi cam ấy nè ok lại cho quay tiếp trong việc sàn tịnh nè ôi mình sẽ đặt thân hợp chẳng bình dịch cảm giữ mình là cái này mùi hay là cái này mùi nhé ok pop update về máu update về chập bà nói dừng ai xe bà nói này cái này nè xe nè xe mà lòng tiền dừng còn tại impression nè impression nó mình này thì dừng copy wow nè máu nè final lưu biệt final semi final em mình đúc chút mơ nạ chẳng ấy thế nhưng sẽ từ friend và dương tới sẽ tới bởi sân chỉ nhận học nhận đã friend ban màn mà bọn rồi có bị bọn nhận sẽ tập bỏ tê thằng ọ cất mơ khu này đây nè cất mơ khu này đây ok và mình chừng ngọt lại nâng xùa nó tập bạt bạt hai mùi tiền rồi biếp xe mùi tiền nè rồi biếp xe mùi tiền rồi biếp xe mùi tiền mùi tiền nè ok mình nói này American Got Talent nè dùng phó hỏi nè kì nhé khi màu ấy chẳng hạn việc xem một tiết cứ dương ta xe cho Google Plus và dương nó ok plop hãy chọn lựa cái lệnh public nè cái lệnh public nè dương impressions and impression mùi máu wow ý chẳng hạn á hãy chọn public máu hay dương vô YouTube discussion ní hỏi máu Chrome và dương này dương cho nhá hãy bỏ tờ thế nhiệt tiết phân dịch cam chanh cái này nắng mũi hay cái này mũi nữa việc toàn chanh để xa thì nhóm pra vi nhóm lọc in chủ vi nữa cái nhà nhà học này cái nhà class sư thầy đấy bạn ở chanh nhóm có chanh này cứ việc cái nào mà chắc luôn ai pra việc chanh nhưng mà ok lấy in chủ mình cho nói tiền á make money in USA make money in USA admin drone này thì cứ nhầm prap hơi cứ bên này chill an sẽ phơi cứ mà rót nó không nó không đi make
money in USA. ហើយយើងបន្តមកយើងរកអត្ថបទរកអត្ថបទឃើញទេឃើញអត្ថបទទេ20 way to make money អញ្ចឹងយើងដាក់មក ways to make money online copy អាហ្នឹងមក copy យកហើយយើងដាក់ new post មក copy អាហ្នឹងយកមកទេអឺវាចេញអត់អសស្អាតណាវាចេញអសស្អាតទេចឹងយើងកុបពីដាក់នេះវិញហេចេញស្អាតជាងបាទអាហ្នឹងវាសាយលើយើងណាខ្ញុំអត់តន់និយាយពី share ទៅ Facebook វិញណាខ្ញុំនិយាយត្រឹម share Google Plus នេះចឹង label របស់យើងគេ make money in USA point ណាកន្លែងនេះហើយចំណងជើងឯគេ way to makeMoney in United States of America. United States. State. South America. Okay, 2018. Hey, let's get a group here, nah. Make money, eh? Okay, make money, eh?You know that new, you know, that image, I'm sorry, that image, can you? Image mà có cú, đã mà có, rõ mà, work from home, đã lùi nè các bạn, cái này dân đã bị lùi lùi chứ nó, như đã lùi nè, ok, ở đây nhóm đã save as, hay nhóm đã là desktop, nhóm đã rõ,cái nào nè ông khen đã là menu ha chỗ chất click nè à đường lùi nè menu chỗ chân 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 cái nào bên chị cam po Google nó cứ viết trên bậc hết bên chị cam nè á hai bậc sinh trên nơi Mỹ với cái nghi nè click mình tên nè nằm ở nơi Australia nè Canada ấy nè cái pro bộ cái cứ log si online trong bộ cái nghi nè click nè đã lo chừng màu ok đấy ra dương po rụp hiệp chừng hai dương poabsent ផងយើងណានៅពីក្រោមរូបភាពកាលណាយើងផុស absent គឺយើងយក html នេះហើយយើងផុសមកណាហ្វាយអា complete.clear ណា .clear វាអញ្ចឹងមកហើយយើងបន្តមកយើងថែមអក្សរនៅកន្លែងនេះណាអរទេបែបវាវិញយើងដែល html នេះយើងដាក់អក្សរវាយើងចង់ថែមអក្សរយើងថែមនៅពីក្រោមណាអូខេថែមនៅពីក្រោមវិញចឹងអ៊ីណាអ៊ីណាមេម៉ានីបើយើង make money in USA មកចាំតែសេច្រើនដែរ to have here copy មក copy មកហើយដាក់នៅក្រោមមកដាក់ក្រមចឹងមកកន្លែង HTML ដាក់ក្រមចឹងមកឃើញវាចេញមកហ៎អូខេដាក់វារៀបវាស្អាតមកស្មើផុចផុចមកអូខេស្មើហើយបើស្មើហើយ public ទៅណាសំខាន់គឺមានពាណិជ្ជកម្មទេកាលណាមានពាណិជ្ជកម្មមនុស្សងាយនឹង click ណាអានឹងបាច់ share ខ្ញុំ share ហើយ share ខ្ញុំបរៀន2ហើយកុំឲ្យស៊ីពេលរបស់យើងឃើញអ្នកអរគ្នាសែមកផ្លែតមនុស្សហ្មង5អ្នក6អ្នកមកមើលឃើញទេសែមកផ្លែតហ្មងខ្ញុំសែមកផ្លែតមនុស្សចុចមើលឃើញទេ5 6 5អ្នកលឿនទេហ៥ហើយឥឡូវយើងចូលពាក្យ affiliate ម្ដងណា affiliate អូខេអញ្ចឹងយើងមានណារីទៅ Google howto make money as affiliate how to make money as affiliate យើងកុំមើលអាមុខអាមួយហ្នឹងណាអាមួយហ្នឹងវាល្បីដែរ copy ដល់ហ្នឹងបានហើយយកមកធ្វើ new post មកដាក់ចំណងជើងរបស់យើងណាយើងមើល keyword ហ្នឹងណា keyword ហ្នឹងមនុស្សប្រហែល309លានអ្នកsearch keyword ហ្នឹងណាអញ្ចឹងកាលណា keyword ហ្នឹងជាចំណងជើងគិតមើលខ្លួនឯងទៅណា
chúng đã lấy bỏ mỏ affiliate point bấm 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 mỏ hay dừng rô sò nè tê rô sò ok rô sò I met copy mà this is the following up article I want to make dừng rô here nè nè bên bên dừng dô viên nè here cũng qua là nè nên xem lại dừng ở trên nè tại tạm bất cái mệnh thường chẳng nghe nè phần đấy nhóm bằng riêng dừng nhận đã ở trên sọ mong ok tranh tụ chẳng ở vô đấy nè khát viêm máu vô viêm mặt nặng còi vậy nhá thế thu mấy wow it's amazing ok tụi mới dừng rồi rút hiệp nè รูปเพียบคือยืมมารอนึกน้อง Google ได้เปียได้นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่พอชอันนั้นมีอะไรนี่นี่เราอันนี้นี่นี่นี่นี่นี่วันนี้เบียดได้ซาแต่เบียดจวบอ่ะยังมาเดียวเองได้ซาแต่เบียดจวบเมื่อนี้เมื่อWill change ni, yang nang berawal ni. Dah desktop mau. Right, sempat rupiah na basen cakap mi rupiah yang sehat kata na, sehat di Facebook kata. Right. Jeng yang ro rupiah na, yang yo rupiah mau, cut cut, dap up, cut, na ada rupiah. Karena yang dah rupiah jeng penjagaan kau biar jeng jeng dah na.Chẳng sẽ điên, cái này chẳng hay mà nó có thể cho chạy. Chẳng dừng đặt lọt nha. Tại mình cho HTML hay dừng vô. Hả. Bên trái cam của dừng màu đặt. Thì để xa nè, khá phải cho nên nhóm ấy nha. Xong mà chia sẻ phong, bởi thông mệnh bởi nhóm miền muốn. Chia sẻ phong nha. Trăm nha nè, khá trăm, thời trăm nha. Ok. À lấy dừng rõ so một tiết.รอซองมาตีนนะพอยยังยังรอซอดับปีกรอมานั่งแล้วไปสั่งยังนี่ยังไงจะเลือกปีฮาวนั่งเตี้ยได้ทำไปยังเนี่ยกันนะเรามาสอนนี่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 พอยคัดพิมพ์มาเป็นอะไรนะคือเช็คไก่ไก่ติ๊กจ้ะนะขโมยดูจังสรองมันจังนะโอเคเรายังมือยังมีนเอาหายยังพอกิจกรรมก็เลยนี่เอาหายหายจนมือมือสะอาดดาวิสมาเมาวิสมาจังเมาฮะโอเค public push จังแชร์ก็แชร์ตัวนะแชร์ตัวเพื่อนยังแชร์ไอ้ตัวก็มอยก็มอยมันไงนึงก็มอยแชร์ตัวเพื่อนยังลิงดับดองไอ้แชร์แต่มาดองหรือก็ปีดองอันนั้นไปแชร์บ้านไหนก็แชร์ไอ้เพื่อนยังถึงอ่อนนะบอเตวิมจูจัดเต้นนะแชร์แต่มาดองบ้านไหนมันไงอ่ะถึงเพื่อนนะการในเพื่อนนี่โอเคยังคันโซ่ให้ได้ผู้ยงมันจะรุมคานเก๋นะเคยมันเลือกปีเนี่ยมือยังแชร์มาเนาะเลื่อนนะเลื่อนโอเคแล้วยังบานสำหรับหายยังบานสำหรับหายจะโฮมเมอร์เนี่ยมอยแค่เนี้ยคือเป็นกิจกรรมอะไรนี่ตอนเจนเดย์แค่เนี้ยอัดเจนเตย์เนี่ยเนี่ยอัดเจนเตย์นะถ้าปฏิญญ์มีนอัดสนักคอนดำเนินการแม่นก็เป็นได้แบบเจนเตย์แล้วยังชูอับบ่าวนี่เนี่ยเนี่ยสูงเตย์นะอับบ่าวนั่นคือยังอัดมีนพอยเตย์อับบ่าวนั่นยังโจกันเลยพอมอยังจะรอปีอับบ่าวนี่อับบ่าวตัวเอ็ดดิทเวเตอร์นะไม่จำได้อีกชั้นเดียวยังไวเอาเนี่ยเอาคนนี้จ้ะ here นะ here จังมา you can learn everything how to bringYour life to the next level.
no matter who you are, okay? No matter who you are, you can become what you want to be. Just visit this side. Just visit this side and find the best lesson from here and apply to your life. You will see, you will see amazing, amazing things happen to your life, every single day, every single day. Okay, that's យើងចូល HTML យើងផុស option របស់យើងទីណាទុកវាចោលណាមនុស្សតែចង់មើលបើកថាតើ website យើងនិយាយពីអីណាអូខេផុសអត់ដឹងឃើញទេណា update អូខេឥឡូវដល់ដំណាក់កាលយើង share ទៅ Facebook ម្ដងណាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវ logOut, sign out, na. Pop more. Look with that. Sign out, my dog, hi, we don't need to sign out, na. Sign out, please. Please. Just sign out, go like this, na. Sign out. Okay. Come out, just to see up this, but na. Facebook, we are too chat day.ចាំតែ Facebook វាមិនចូលចិត្តទេព្រោះអីនេះជាផ Google អាពីហ្នឹងគឺប្រកួតគ្នាណាអញ្ចឹងខ្ញុំ share ទៅកាន់ page របស់ខ្ញុំមួយណាអូខេគុំតន share ទៅក្នុង group ឲ្យសោះណា share ទៅកាន់ Facebook page warning this message contain block content okayokay we are out there na jump ពេលខ្លះវាអត់ឲ្យពេលខ្លះវាឲ្យណាឃើញទេសំបីតែខ្ញុំក៏ see bad បើសិនជាវាអត់ឲ្យ okay ចុចលឿននឹងមកហើយ copy html ហ្នឹងណា copy html ហ្នឹងមកចូលទៅពាក្យថា belly នេះយើងដើម្បីយើង shortening short link របស់យើងណាឃើញយើង short link វាមក copy ហើយយើងចូលទៅ page របស់យើងណាចាំមើលវាឲ្យអត់ក៏វាអត់ឲ្យគិតផ្សេងទៀតណាធម្មតាវាឲ្យណាប៉ុន្តែដោយសារអ្នកខ្លះជាប់ពាក្យប៉ុណ្ណឹងហើយណាអាយើងរក page ណាមួយមកតែនេះឡើងខ្ញុំដាក់ make American great again page ណាមួយមកហើយចុច paste វាមកហើយវាអត់ចេញឲ្យទេអត់ចេញឲ្យហ្មងមកពីតាមប្រភេទ website ណាអូខេវាអត់ចេញឲ្យ website ហ្នឹងខ្ញុំយក website មួយទៀតណាយក website មួយទៀត
ในคืน website ในคืนรีบจำวันสาเลยยิมสนองโปทาทำไมบาน website นี่นะจุงการ website นะคลาวเวียดเอาไว้ดิจุงการนี่นี่หล่อนะไม่เรียนหล่อนะไงเนี่ยจึงยังอาจแชร์บานนะแค่นี้ไปเอาเองไปเอาอย่างกันนะเอาไว้ยังล็อกเอาให้นะยังล็อกเอาให้อันนี้ต่อมายังแชร์นะตัวเพจพอยังกุมแชร์จูครองกรุ๊ปไปซ่อนนะแชร์ตะการเพจสั้นจำกึ่งเตียนนะแชร์ตะการเพจจึงยังแชร์จูละเพจ amazing เนี่ย amazing นี้ทำได้ยังเธอได้ impression นะมุดหอเลยนะ thank god ok ยังแชร์ตะการเพจ amazing ให้ยังพอไปเตยนะล็อกเอาสินนะจำแชร์กันยังเว็บไซต์ฟรีบล็อกเกอร์คละเกือบเอาไอ้ดีลูตราแต่เว็บไซต์แต่มาดองนะยังยำแต่มือเพจยำแต่มือเพจ amazing นะ amazing นั่นน่ะเจ้นี่ amazing นะนี่ amazing นะmissing place for you เนี่ยมอยคือเนี่ยแชร์จู Facebook บ้านบ่ได้คือเนี่ยอึ้งจําถ้าไปคลาเวียดเอาแชร์ติเนาะเว็บไซต์บ่ซั่นสิเวียดเอาแชร์ยังถือแต่ดูอาศัยฐานนี่ดูอาศัยฐานนี่นะดูชื่อดูไอ้ទៅอันนี้ชมวันนี้เวียเอาอีนะแต่ชมวันนี้เวียเอาชมวันยมนั่งเวียเอาอีเว็บไซต์มือหนึ่งนะโอเคอยู่บ้านจังสรุปมาหน้านี้ในเรื่องเว็บไซต์ในเรื่องเว็บไซต์พยืงหายมีเฟซบุ๊กเพจมือไว้ในเรื่องเว็บไซต์พยืงนะโอเคยมนั่งปุ่งเรียนจอชมวันฟื้นอัฟฟิลเอตนะอัฟฟิลเอตนี่คือจะอัฟฟิลเอตเลยแต่ยังไงบัสันจิมีนมนุษย์ชูมือชราจังมนุษย์ถึงอนุขนมจะน้องมนุษย์ถึงอนุกี่อายหนึ่งคลิกเหลืออ่อนเนี่ยให้กี่อายหนึ่งจดชมูเรียนกันนะกี่จดชมูเรียนยื่นหนึ่งบานลุยมีนารำยังไม่ใช่มีสำนวนคือสู่คอมเมนต์ขังกล่อมเนี่ยแต่ตอน subscribe หรือ channel ของยมให้คำตามวิดีโอนี่คือจับบ้านนะจับบ้านเหม็นแต่นะระเบียดเฟื่องถึงอ่อนบัสันจีอัดบ้ามือลังเวงสังเกตบ้างเมื่อเรื่องวิ่งนะโอเควิดีโอคร้อยยมนั่งปงเรียนจดชมูอัฟฟิลเอทได้ยังดันในเว็บไซต์นั่งนะต่อ subscribe comment and จุกคลิปวิดีโอคร้อยบ๊ายบาย